hakkame otsast peale, meil väga palju aega ei ole, see tähendab, et me saame keskenduda ainult kõige olulisematele asjadele ja me teeme siis seda selles järjekorras, et me kõigepealt räägime sellest, et mis on opiku kasutuse eelduseks, mis on opiku rollid, kuidas õpetaja konto saamine käib, kuidas õpilase konto saamine käib ja siis vaatame lähemalt seda, mis asi on päevik opikus, et nimelt nii nagu e-päevikute stuudiumise e-koolis selliseks keskseks õppetööd koondavaks mõisteks on päevik, siis me oleme teinud opikus samasuguse liigutuse ja me vaatamegi täpsemalt, mis asi on päevik ja mis sellega opikus teha saab. Et väikeseks vihjeks te näete praegu õpetaja rolli esilehte ja siin kõige keskel ongi loetelu päevikutest ja mingis mõttes meie selline tänane opiku tutvustus keskendubki põhiliselt sellele, et mis on päevik ja mida sellega teha saab. Siis selle hulka kuulub ka kindlasti see, et me räägime, mis asi on õppekomplekt, millest ta koosneb, kuidas nii-öelda see digitaalne õppekomplekt suhestub paberõppekomplektiga ja üldse töövihikuga näiteks ja siis lähtuvalt sellest, mida sellega siin teha saab. Ehk kuidas määrata ülesannet, kuidas seda õpetaja teeb, kuidas näeb õpilane seda ülesannet, kuidas ta seda lahendab, kuidas õpetaja kontrollib ja hindab seda. Ehk siis kuidas õpilane saab tagasi side õpetaja käest selle ülesande lahendamisel. Ja siis vaatame muidugi ka õpilase vaadet täitsa eraldi, et milline siis opik näeb õpilase jaoks välja. Ja vaatame otsingut ja siis vastame meeleldi kõikidele tekivatele küsimustele. Et selline kiire lühik ülevaate sellest, et milline see jutt saab täna olema. Nii, hakkame siis peale. Kõigepealt nüüd opiku kasutamise eelduseks nii-öelda siis õpetaja õpilase rollis on koolikonto. See tähendab seda, et iga kool saab teha endale opiku konto ja siis selle koolikonto alla saab lisada õpetaja ja õpilase rolliga kasutajaid. Nii et see kasutaja tüüp, kellele siis saab ligi ilma koolikontota, on erakasutaja ja see on enne kõike mõeldud meil elukestvale õppijale või siis lihtsalt huvilisele, ma ei tea, tudengile, kes tahab siis digiõpikutele ligipääsu, aga selline klassikaline koolitöö mudel ikkagi lähtub kooli kasutajast ja siis omakorda kooli kasutajalla loodavatest õpetaja ja õpilase kontodest. Ja see on ka täiesti okei ja normaalne mudel, et kui õpetaja on kasutaja mitmes koolis korraga, siis tal lihtsalt juhtub olema mitu õpetaja kontot. Nii, ja nüüd selles mõttes, et nüüd kui te küsite, et kuidas ma selle õpetaja konto saan või kuidas ma ligipääsu saan, siis ongi esimene küsimus, kas minu koolil on tehtud koolikonto. Ja sama asi kehtib ka õpilaste kohta, et kui koolil on opiku konto, siis saavad õpilased ka endale opiku ligi pääsu kooli kaudu. Räägime nüüd päevikust. Et see sama, mis meil nüüd siin ees lahti on, see pilt te näete õpetaja esilehte. Iga kasutaja rollil on siis oma, et esileht opikus, mis koosneb tema jaoks kõige olulisemast informatsioonist. Ja õpetajal ongi see loetelu tema päevikutest. Ehk siis nendest ainetest ja klassidest, mida ta parasjuga õpetab. Ja nüüd selleks, et see päevik siia tekiks koos õpilastega, on mitu erinevat võimalust. Ja meie soovitatav ja kõige sellisem kiirem, lihtsam ja mugavam võimalus endale opikus päevik tekitada on teha seda e-kooli või stuudiumi abil. Ehk siis, kui mul on juba e-koolis või stuudiumis loodud päevik, näiteks loodus 7D, nagu mul siin esilehel on, siis ma saan selle sama päeviku, selle päeviku nime ja selles olevad õpilased ja seal olgas ise ennast õpetajana kanda opikusse ja selle käigus tekitada konto, opiku konto endale ja oma õpilastele. Ja peale selle tähendab siis seda, et õpilased ja ma ka ise saan pärast selle päeviku ülekandmist opikusse sisse logida, kasutades e-kooli andmeid või stuudiumi andmeid. Et ma toon kiire näite, ma korraks login välja ja näitan, mida see siis tähendab. Et kui see päevik on mul ülekantud e-koolist või stuudiumist, siis ma saan opiku sisse logimise lehel vajutada vastavalt siis kas e-kooli või stuudiumi nupule ja selle siis olemasolevate e-kooli või stuudiumi andmetega opikusse sisse logida. Mina seda praegu teha ei saa, sest minul ei ole e-kooli kontot, mina kasutan nii-öelda vana head e-posti ja siis salasena põhist ligipääsu. Ma siis login jälle uuesti sisse.
see omakorda viitab sellele, et Opikul on ka nii-öelda kolmas kasutajakonto loomise viis, mis ongi e-posti põhine. Aga nii-öelda kõikide koolikasutuste puhul, kes vähegi kasutavad e-päevikuid, me soovitame kasutada siis ka Studiumit või e-kooli, et see teeb elu palju lihtsamaks ja pealegi Opik plaanib, mida aeg edasi, seda rohkem luua sildu ja seoseid siis e-päeviku ja siis Opiku vahel. Et see puudutab kodutööde liikumist ja hinnete liikumist, nii et igal juhul on mõistlik kasutada juba kohe algusest peale e-kooli või Studiumit päeviku loomiseks. Nii, aga me teekski nüüd võib-olla selle ära, et Eve näitab teile, kuidas päeviku kandmine e-koolist Opikusse välja näeb ja samuti Studiumist. Ja siis saame edasi minna juba sellega, et kuidas täpselt seda päevikut siin kasutada ja mis asi õppekomplekt on. Nii et annan sõna korraks Evele ja Eve siis teeb selle koos teiega läbi. Tere ka minu poolt. Nüüd esimese asjana vaatame e-kooli ja siis Studiumit. Ma login sisse oma e-kooli kasutajaga. Ja ma olen nüüd õpetaja, kes logib e-kooli. Minul on loodud selline testkool, et ma saaksin teile demonstreerida päeviku ülekandmist Opikusse. Ja õpetajana ma liigun selle päeviku lehele, mida ma sooviksin viia Opikusse. Ma võtan füüsika 9. klassile, mul on siin õpilased ja tunnid ja avan selle päeviku vaate. Seejärel ma liigun hiirega lehe kõige alumisse otsa, kus ilmub kõige viimane viide, mille nimi on näita töökava materjale. Ja siin kõige paremal on nupp lisamaterjale. Ma vajutan sellele nupule. Mul avaneb aken, kus on üleval kolm sakki, millest kõige parempoolsem on seo õpikeskkonnaga ja ma vajutan siia peale. Mulle ilmub Opiku logo ja sinine nupp saada. Ma vajutan sellele nupule. Ja kuna Anti oli ennem Opikus, siis ma lihtsalt login välja. Ja tegelikult mind viiakse uuesti e-kooli sisselogimislehele. Ma sisenen uuesti oma e-kooli andmetega. Ja mulle ilmub leht, kus hakatakse siduma e-kooli päevikut Opiku õppekomplektiga. Ma liigun sellele lehele edasi alla poole, kus on siis vali õppekomplekti valik. Ja kuna mul on füüsika 9. klassile, siis ma trükkin siia sisse füüsika, et näha, missuguseid füüsikaõpikuid Opikus on. Ja ma näen, et mul on siin nii füüsika 9. koolipriil kui ka füüsika 9. avitas. Ja praegu ma valin ühe nendest. Hiljem ma saan siduda mitu õppekomplekti. Nüüd ma vaatan siin allpool. On kirjas õpilased ja õpetajad, kes siis selles päevikus üle tulevad Opikus. Ja samuti on mulle ilmunud siia kaanepilt sellest paberõpikust. Et kui te juhuslikult koolis kasutate ise seda õpikut, siis te tunnete kohe ära, et jah, see on see sama õpik. Ja oluline on siin kohal ka märkida seda, et õpilased, kes nüüd e-koolist Opikus üle tulevad, on need, kellel on e-koolis oma nimeline kasutajakonto. Need õpilased, kes kasutavad e-kooli näiteks oma vanema kontoga, siis neid selles päevikus ei ole, sest et Opik ei oska neid sinna lisada. Et sellepärast olge head, kontrollige üle, et kas teie õpilased kõik kasutavad oma isikliku kontoga e-kooli, et vastasel juhul neid ei saa lihtsalt Opikusse kanda. Ja nüüd viimase etapina ma klikin siia kõige alla seo päevik Opikuga rohelisele nupule. Ja ma olengi Opikus. Füüsika 9. klassile, minuga on kaasas õpilased ja õpetajad e-koolist ja ma näen, et valitud õppekomplekt Opikus on füüsika 9. klassile. Ja nii lihtne see ongi. Studiumis käib see asi päris sarnaselt. Ma nüüd teen lahti Studiumi vaate. Ma olen juba Studiumisse sisse loginud. Minul on õpetajana siin ees minu päevikud
ja ma tahan üle viia geograafia 7. klassi päevikut opikusse. Ma avan oma selle päevikulehe. Üleval paremal on nupp lisaõppematerjalid. Siit valin valiku opik, e-õpik. Vajutan sellele peale. Ja nüüd jällegi mind logitakse praegu opikust välja, sest ma juba olin seal e-kooliga sees, aga sellest ei ole hullu midagi. Nüüd tuleb täpselt samasugune vaade, kus on näha Studiumi päeviku sidumine opikuga ja täpselt samasugune vaade, nagu me nägime e-koolis ja te lihtsalt samamoodi valite oma õppekomplekti ja klikite rohelisele nupule seo päeviku opikuga. Ja nii lihtne see ongi. Soovitan kõigi järgi proovida, kes ei ole seda veel teinud. Ja nüüd ma liigun tagasi opikusse. Kas ma Antti login su nüüd sisse tagasi? Ja ma login ise enda kasutajaga. Ja. Ma siis panen selle praegu siit kinni. Jah. Nii. Nii, Antti naasis. Ja nüüd lähme edasi selle koha pealt, kus siis võiks hakata rääkima sellest, kuidas seda õppe või seda päevikut kasutada. Aga enne ma nii-öelda kiiresti räägin ka selle jutu ära, et isenest kui tahta või kui ei ole võimalik kasutada e-kooli või Studiumit, et siis nii-öelda selle päeviku loomine ja õpilaste lisamine ei pea tingimata olema seotud e-kooli või Studiumiga. Et no näiteks need samad päevikud, mis minul siin esilehel on, need ei ole ükski pärit e-koolist ega Studiumist. Nimelt selle päeviku loomist võib alustada ka opiku kaudu ja täiesti nii-öelda sõltumata siis e-koolist või Studiumist. Ja selleks tuleb mul minna varamusse. Varam on see koht, kus kõik opiku õppekomplektid kokku saavad, ehk siis kõik, mis väljaandjad kirjastused opikusse lisavad, jõuavad kõik otsejoones varamusse. Ja kui ma tean, et siin on üks õppekomplekt, mida ma soovin õpilastega õppetöös kasutada, siis lihtsalt vajutan selle komplekti peale ja ma näen siin selle õppekomplekti lehel kaanepildi kohal nuppu tee päevikuks. Ja see tähendab seda, et ma sisuliselt loon opikusse päeviku ja ma saan sinna lisada õpilasi. Nii et vajutan tee päevikuks, kirjutan siia bioloogia 7C näiteks ja kinnitan. Nüüd on see päevik mul tehtud ja kui ma lähen siit ülevalt vasakult, kus on opiku logo, lähen esilehele, siis ma näen, et mul on see päevik siia tekkinud. Nüüd kui Eve näitas seda päevikut nii-öelda natuke lähemalt korraks, siis siin seadete küljel päeviku seadete küljel oli näha, et see õpilaste ala oli juba täidetud nende õpilastega, kes olid pärit e-koolist. Aga nüüd, kui ma soovin nii-öelda siia lisada ise õpilasi, kui need e-koolist või Studiumist ei tulnud, siis ma saan seda siit teha vajutades nupule muuda õpilasi. Ja see sama jutt kehtib ka kõikide teiste ka e-kooli ja Studiumi kasutajate kohta, et opikus saab teha ka iseseisvalt päevikuid, mis ei ole üldse sõltuvad siis e-koolist või Studiumist. Nii et ma panen siia näiteks ise ennast, hakkan kirjutama oma nime, kuna mõni teine õpetaja mind on juba nii-öelda koolitasandil mõnda teise päevikusse lisanud, siis pakub mulle automaatselt minu kasutajat ja ma saan ennast siia lisada. Ja siia veel nii palju märkuseks, et kui esimest korda lisada Antit siia päevikusse, et ta ei ole nii-öelda veel opiku kasutaja, siis selle esimese lisamise peale saadetakse ta e-posti, antud juhul siis anti@starcloud.ee kutse opikuga liitumiseks. Õpilane vajutab sealt linkile, määrab endale salasõna ja ta saab sisse logida. Et e-kooli ja Studiumi päevikute lisamisel e-posti kirja ei saadeta õpilastele, vaid õpetaja peab ütlema, et nüüd minge www.opik.ee aadressile ja nüüd vajutage siis vastavalt kas e-kooli või Studiumi logole ja logige sisse. Ja nüüd selle päeviku lisamisel on veel selline nii-öelda lisa, et niipea kui õpilane on ühe päevikuga juba e-koolist või Studiumist ülekantud või siis nii-öelda lisatud e-posti abil, tekib ta ligipääs kogu opiku keskkonnale. Et see ei puuduta nüüd ainult selle päeviku õppematerjali, antud juhul siis näiteks bioloogia 7. klassi õpikut, vaid see tähendab siis kõiki õpikuid, kõiki klasse. Ja siit jõuamegi nii-öelda meie järgmise jutu punkti juurde, et nimelt opiku ligipääs on alati terviklik, see tähendab seda, et kui õpetaja või õpilane juba ligipääsu saab sisse logida, siis ta pääseb ligi kogu keskkonnale kõigile õppematerjalidele, mis siia lisatud on. On mõningaid üksikuid erandeid, aga nii-öelda see põhipakett, mis siis täna koosneb 150 õppekomplektist, see on kõigile kätte saadav.
Ja nüüd, kui hakata lähemalt vaatama, et mis see õpik siis siin on, ma avan ühe õppekomplekti, et natuke lahti rääkida sellest, millest ta täpselt koosneb. Et võtame siit ühe nii-öelda siis meie populaarsema, kõige kasutatuma õppekomplekti, mis on loodusõpetus viiendale klassile, siis te näete kõigepealt nii-öelda tuttavad kaanepilti, vähemalt need, kes on siis seda õpikut paperkujul ja töövihikut paperkujul kasutanud. Ja noh, üldiselt kehtib see kõikide õpikus olevat, varamus olevat õppekomplektide kohta, et nad on oma elu alustanud paperõpikutena ja töövihikutena. Mida aeg edasi, seda nii-öelda võib-olla sõltumatumaks muutuvad digiõpikud nende paperversioonidest, tekib selliseid lisamaterjale ja muid materjale, mis ei ole nii-öelda siis samased pabermaterjalidega, aga praegu, nii nagu meie kirjastused neid digiteerivad, siis enamikel juhtudel nad võtavad aluseks selle paberkomplekti. Loomulikult ei saa see ülekanne olla kunagi üks ühene, sest digitaalne keskkond seab omad nõudmised, omad eeldused ja piirangud on siin, aga ka võimalused. Nii et vaatamegi lähemalt, et mis see komplekt siis siin täpsemalt on. Et kui nüüd me vaatame seda sama külge, mis meil siin ees lahti on, siis ta kujutab endast selle komplekti sisukorda. Ja see on täpselt nii, nagu ta ka paberõpiku puhul on. Kui paberõpik on olnud kaheosaline, siis õpikus on ta üheosaline. Nii ta neid mahu ja siis sisu piiranguid, enne kõike siis kaalu piiranguid ei rakendu digiõpikule, nii et ta saab olla üks terviklik komplekt. Ja teine oluline asi on siin see, et digiõppekomplektis saavad kokku nii õpikugi töövihiku osa. Et näete, selle sama kaanepildi all on selline lause, et õppekomplektis on 53 peatükki ja õpetaja ülesande kogus 259 ülesannet. See tähendab seda, et õppekomplektis on integreeritud ülesanded nii-öelda õppetekstide juurde, teooriaosa juurde, aga on ka täiesti eraldi seisev õpetaja ülesannete kogu õpetajale kasutamiseks siis kas tunnitööks, kodutööks, kontrolltööks, milleks iganes võib need ülesanded olla vaja kasutada. Ja seda osa õppekomplektist näeb ainult õpetaja rolliga kasutaja. Et siin pealkirja taga on iga peatüki pealkirja taga on üks number ja see tähistab seda, et mitu ülesannet selle peatüki ülesannete kogus parasjagu on. Ja neid ülesanded saab õpetaja siis ükshaaval või hulgakaupa valida ja õpilastele määrata. Ja määrata saab neid siis kas individuaalselt või siis kogu klassile, kuidas parasjagu vaja on. Nii et nendele ülesannetele ligipääs tekib õpilastel ka ainult õpetaja vahendusel. Nii. Ma lähen nüüd hoopis tagasi esilehele ja vaatame seda õppekomplekti nüüd päeviku kontekstis. Et lihtsalt enne väike selline märkus, et selleks, et näha õppekomplektide sisu, et näha ülesandeid ja lugeda õpiku peatükke, selle jaoks ei ole vaja otseselt päevikut teha. Päevikut on vaja teha selle jaoks, et kasutada seda õppekomplekti koos õpilastega nii, et ülesande kogust määrata õpilastele ülesandeid, neid hinnata, nii et kogu see õppetöö, mis selle õppesisuga toimub päeviku raamides. Aga lihtsalt selleks, et õpikutele ligipääs oleks, et peatükke lugeda, selleks ei ole päevikut vaja otseselt. Nii, võtame siis näiteks nüüd hoopis 7. klassi loodusõpetuse. Ja kui ma nüüd avasin selle päeviku, siis see vaade on temale mõnevõrra teistsugune, kui ta varamust paistab. Et kui ma varamus avan selle komplekti, siis nii-öelda neid päevikuga tulenevaid lisafunktsioone ja võimalusi selle komplekti küljes ei ole. Ja ma pööran siin mõnele olulisemale asjale tähelepanu. Nimelt, siin nüüd paremal veerus on näha, et selle päevikuga võib olla seotud rohkem kui üks õppekomplekt. See tähendab, et ma võin siia panna näiteks kahe väljaandja komplektid või siis antud juhul ma olen siia lisanud loodusõpetus 7. klassi siis päeviku juurde ka tehnoloogia 7. klassi õpiku. Ja see ongi nüüd selline lisavõimalus, et ma saan siis nii-öelda
selle päeviku raames õpilaste jaoks ja enda jaoks esile tuua kahe komplekti materjalid. Ja parasjagu on üks nendest aktiivne, praegu antud juhul on mul see nii-öelda põhiõpik, loodusõpetuse õpik aktiivne, aga kui ma tahan nii-öelda kasutada parasjagu seda teist, siis ma lihtsalt valin selle teise õppekomplekti. Ja muutub see tehnoloogia hoopis aktiivseks. Ja see tähendab ka seda, et õpilastele selle päeviku juures tuleb esile see hoopis see tehnoloogia õpik. Ja seda saab lihtsalt nii-öelda siis vahetada lihtsalt ühe nupuvajutusega. Nii, mul läks küll järg käest. Aga räägime nüüd lahti siis selle sama õppejärje. Et see on ka nüüd üks päevikuga seotud võimalus, mida siis nii-öelda nii sama tavalise varamu õppekomplekti puhul üldse ei olegi. Õppejärg on üks valitud, õpetaja valitud peatükk, mis tuleb siis komplektis esile. Ja kui ma nüüd näiteks siia selle loodusteadused peatükki ees vajutan järjehoidja nupule, siis ma määrangi ühe peatüki aktiivseks. Ja see on nii-öelda esiteks hea abivahend mulle endale hoida seda järge, et kus ma parasjagu olen, milline peatükk mulle esile tuleb. Et kui ma nüüd lähen esilehele, siis ma näen, et esilehelt ka see loodusteaduste peatükk on siin kohe kiiresti kätte saadav. Aga veel tähtsam on selle juures see, et selle ühe liigutusega ma toon esile selle peatüki kõigi õpilaste jaoks, kes selles päevikus on. See tähendab, et kui õpilane nüüd logib opikusse sisse, kui minu esilehel on näha erinevad päevikud, siis õpilase esilehel on näha erinevad õppejärjed. Ehk siis erinevad ainete õpetajad kamba peale kokku tekitavad õpilasele kiirviited esilehele, kust õpilane just ühe nuppu vajutusega selle õppejärje abil liigub vastavasse peatükki. Pärast me läheme õpilase vaatesse, siis te näete, kuidas see täpselt välja näeb. Niimoodi. Ma lähen tagasi. Mul oli siin tegelikult üks hoopis teine peatükk oli valitud. Ma liigun siit mööda sisukord alla poole ja otsin selle üles. Ma vist olin siin soojus ülekann oli mul see tegelik õppejärg. Siis päevikust veel üldiselt, et kui ma nüüd päevikus määran õpilastele töid, siis ilmuvad kõik need tööd mulle selle päeviku küljes oleva tööde lehele. Ja siin omakorda ma näen siis nii-öelda pealkirju, ma näen, mis oli töö tähtajad ja ma näen ka selle töö tulemuste jaotust. Ja ma võin siin siis töid filtreerida tüübi järgi või siis võin ka vaadata vastavalt õpilasele, kuidas nüüd selle päevikuga seotud tööd, näiteks Antil on terve selle minu valitud perioodi jooksul läinud. Ja ma näen siin ka näiteks see süsinik ringleb töö on tal tegemata ja siis näen, kuidas tal nende teiste töödega seis on. Ja siia siis koostab opika automaatselt statistika nende tööde kohta. Nii et selles mõttes see päevik on üsna sarnane oma idee ja mõtte poolest nii nagu ta e-päevikutes on, aga lihtsalt opikus on see õppe sisu nüüd ka selle päeviku juures vahetult. Jah, ma ühte kommentaari nägin, et kas nende tööde leidmisega oli kuidagi mure või kuidas see, mis see täpselt oli, et ma hea meelega vastaks sellele. Aha. Ja tähendab nüüd see sama tööde leidmise küsimus, et ma korra näitan selle veel ette, ma just praegu seda ka näitasin, et kui te olete siin päeviku vaates, siis siin on see sama tööde valik ja nüüd me lisasime siia filtri, kus saab õpilasi valida. Ja kui nüüd siit siis selle valiku alt on näha kõik selle päevikuga seotud õpilased ja ma saan siin ükshaaval vaadata, kuidas nende tööd on läinud. Et see on, siin on näha, et Hendrikul on kõik tegemata, et üks suur punane jada on see, aga ütleme nii, et Hendrik ei ole selles süüdi, selles on hoopis mina süüdi, et ma talle nii palju töid olen määranud. Kõik tööd korraga on niimoodi, et siit on valitud kõik ja siis on näha kõik tööd. Nii, aga ma praegu sellel rohkem ei peatu, kindlasti see, mis puudutab keeleõpikuid, siis ma natuke räägin sellest ka hiljem, et miks veel ei ole inglise keele ja ka muid keeleõpikuid opikus saadaval. Aga lähme nüüd edasi, vaatame nüüd seda õpiku peatükki ja mida selles peatükis teha saab. Kui nüüd peatükki pealkirjale vajutada, siis me näeme, milline see digiõpiku peatükk parasjagu on.
tema ülesehitus, see, et millised lõigud on, milline on see õppetekst siin sees, millised on illustratsioonid, milline on see teksti maht, see kõik on väga sarnane sellega, kuidas ta on olnud ka paberõpikus. Et ikkagi me räägime nii-öelda siis terviklikust õppekavale vastavast õppematerjalist, mis tähendab, et nii-öelda midagi olulist siit välja ei ole jäetud. Kindlasti neid on mõnevõrra toimetatud, neid tekste, mis on siin digiõpikutes ja kindlasti on lisatud siia sääraseid interaktiivseid kohe õpilasele tagasi, et anvaid ülesandeid ja ka illustratsioone ja ka õppevideosid vastavalt sellele, kui palju siis on jõudnud väljaandja sellega tegeleda. Aga nii-öelda, kui näiteks õpetaja juba kasutab põhiõpikuna paberõpikut, siis see üleminek või siis nii-öelda see õppematerjal digitaalsel kujul järgib põhimõtteliselt kõiki neid sama ülesehitust, sama teksti mahtu ja sama sisulist ülesehitust, nagu õpetaja juba on harjunud. Nüüd, kui hakata natuke lähemalt vaatama, siis see peatükk jaotub sellisteks lõikudeks, näiteks nagu see energia on pidevas liikumises, keha soojusuhtivus oleneb keha materjalist, soojus, energia võib ülekanduda liikuva ainega ja nii edasi. Nii et mingis mõttes on digiõpikus rohkem tähelepanu pööratud sellistele õppeampsudele või siis ka õppiobjektidele, et see peatükk on küll üks tervik, nii-öelda selline nii-öelda tunnipõhine, aga samal ajal on ta jaotatud väiksemateks ühikuteks. Ja on siis katsutud hoida seda joont, et see lõik sisaldaks nii-öelda seda põhilist õppeteksti koos illustratsioonidega, aga ka ülesannetega, et nii-öelda õpilasel on võimalik selle lõigu või selle sektsiooni kohta saada ka tagasit, et kas ta kõige olulisemast on aru saanud või mitte. Ja nüüd samuti selle lõigu põhiselt on nüüd OPIK lisanud ka siia lisavõimalusi. Iga lõigu lõpus on kolm valikut seotud sisu, lisa oma materjali ja muud tegevused. Ja nüüd ma räägin lahti, millega siin tegemist on, alustades muudest tegevustest. Et kui nüüd siia selle peale vajutada, siis on võimalik kopeerida selle konkreetse lõigu linki. Et ma tahan, et õpilased jõuaksid selle sama lõigu juurde, mitte nüüd ütleme ainult peatükk, aga täpselt selle teksti juurde, siis ma võin kopeerida siit lingi ja siis kui ma nüüd avan siit uue vaheakna ja siis kopeerin selle lingi siia sellesse aadressi ribale, vajutan enter, siis ma jõuangi täpselt selle lõigu juurde. Nii et nii on võimalik õpilast täpselt sinna suunata, kuhu parasjagu vaja on, et ta ei pea hakkama ise otsima siis peatükist seda lõiku ülesse. Siis seda võib kasutada näiteks kas e-koolis lingina jagada või siis mingil muul viisil õpilasteni toimetada. Aga seda on siis võimalik iga lõigu põhiselt alati kasutada. Et kui ma lähen siit järgmise lõigu juurde, et siis ma võin ka siit selle esile kutsuda. Siis mis veel? Lisa oma materjali. Nüüd samamoodi iga selle õppiobjekti või peatükis oleva lõigu põhiselt saab lisada ka oma materjali. Ja nüüd õpetaja rolliga eripära on selles, et see materjal lisatakse ka õpilastele selle sama lõigu juurde. Nii et kui õpilane siseneb oma peatükki, läheb selle lõigu juurde, siis tema näeb õpetaja lisatud materjali seal samas nüüd vastavalt sellele kontekstile, kuhu õpetaja on lisanud. Ja see võib olla, need võivad olla pildifailid, need võivad olla esitlusfailid või dokumentid, aga see võib olla ka tekst, mille hulgas siis loomulikult võib kasutada ka linke. Nii et selline lisavõimalus siis õpiku materjali täiendada ja siis vastavalt oma õpilastele siia lisada sisu. Ja see siis jääb õpetajal seotuks selle komplektiga, nii et kui ma ka näiteks järgmine aasta selle komplekti juurde tagasi tulen, et siis minu lisatud materjal püsib siin juures, et ta salvestub selle komplekti juurde vastavasse kohta. Ja siis on olemas ka seotud sisunup, mis on samuti iga lõigu põhine ja sellele vajutades teeb OPIK automaatse päringu nüüd kõigi OPIKus olevate õppekomplektide kõigi peatükkide ja kõigi lõikude hulgast
ja omakorda siis jaotab need tulemused, otsingu tulemused varem samas aines, hiljem samas aines ja teistes ainetes. Ja see on nüüd üks neid kohti, kus digiõpiku selline laiem käsitlus kindlasti näitab mõningaid eeliseid, et kuidas ma saan pöörduda kas natukene lihtsama materjali juurde, ehk siis varem samas aines vaadata, mis on selle teemaga seonduvalt juttu olnud või siis liikuda edasi järgmise klassiastme poole, et kui ma tahan rohkem lugeda või ütleme sellist tunnisemat käsitlust ja siis otsida ka seoseid teiste ainetega, et kui näiteks me vaatame siin teistes ainete seotust, et siis siin on konvektsioon, mis siis sisuliselt ongi see sama soojus või siis soojusenergia ülekandumise tüüpe, et siis ma võin otse liikuda siit füüsika õpikusse 9. klassis ja ma nüüd jällegi selle sama lõigupõhiselt lähen selle sisu juurde. Et nii-öelda need seotud sisu viited ei ole viited peatükkidesse, aga nad on täpsemalt viited nendesse lõikudesse, kus siis sellest teemast juttu on. Ja noh, kui ma nüüd mööda seda peatükki üles silmin, siis et ma näen, et see ongi soojus ülekande peatükist 9. klassi füüsikast. Aga see nii-öelda seotud sisu liigub nende lõikude vahel. Ehk ta on palju täpsem kui siis see peatükk. Ja see sama seotud sisu on siis avatav igal pool. Ükskõik, kus kohas ma õpikus parasjagu peatükis või sisu juures olen, siis ma võin alati sellele vajutada ja vaadata siis, kus kohas on nendest seotud teemadest juttu. Et ma siin toon ühe näite veel, et neljandas klassist päikese energia peatükki juurde lähen ja siis ma võin siit selle kohta lugeda. Ja väga tihti on selle sama lõigu kohta ka ülesanne, mis siis võimaldab mul lisaks sellele tekstile ka seda harjutada ja läbi katsetada seda asja. Nii nagu õpiku puhul ikka. Siis mis veel? Et õpik on nii-öelda endiselt ka raamat, ka digitaalsel kujul ja sellega siis tuleb kaasa ka selliseid raamatuga seotud võimalusi nagu teksti märkimine, teksti kommenteerimine, et siia ma võin panna, et näiteks jätta see meelde ja veel, et kindlasti meelde jääks ütlen oma nime ka välja ja need minu märkmed ja kommentaarid jäävad seotuks siis minu ja selle konkreetse õpikuga. Et nagu ma ennem ütlesin, et ma võin nüüd siit välja logida ja võib-olla hoopis ülejärgmine aasta selle teksti juurde tagasi tulla, aga need minu märkmed ja lisatud materjalid on endiselt siin selle õpiku juures olemas. Siis veel üks selline lõigupõhine lisafunktsioon on kõnesüntees. See on samamoodi iga siis lõigu juures. See ei ole kõikides õpikutes, aga noh, nii palju kui me vähegi saame, siis me lisame, aga lihtsalt kõikide ainete klasside puhul ta ei ole mõistlik, sellepärast, et kõnesüntesaator ei oska nii-öelda kõiki tekstitüüpe veatult ette lugeda, aga jutustavamate ainete puhul on tast kindlasti abi ja ta teeb seda väga hästi, et ma nüüd ei tea, kui hästi heli kuuldakse. Et kui ma siia vajutan, siis palaval vaiksel suvepäeval merre suplema minnes on tunda, et pinna lähedal on vesi soojem kui põhjas. Külm vesi on tihedam kui soe ning vajub raskus jõud tõttu sügavamale. Et nagu võib-olla kuulsite, aga kui te ei kuulnud, siis te saate ise proovida, et on tegemist sellise abivahendiga, mida siis õppija kas võib või siis ei pea kasutama. Et lihtsalt selline lisavõimalus ja täna ne tagasi seda koolidest on väga positiivne, et seda kasutatakse palju, see aitab lugemisel ja muidugi aegalt saab ka sellega oma jagu nalja, kui see süntees sellist. Kui õpetaja lisab kommentaari, kas seda näevad õpilased ka? See on praegu nii, et kõik need lisatud kommentaarid, mis ma siia nii-öelda teksti sisse teen, siia, nagu ma praegu näitan, Need näen ainult mina ise, aga kui ma nüüd lisan siia selle teksti kujul, siis seda näevad õpilased ka. Aga meil on plaanis, kuna see on selline palju küsitud asi, et tekitada siia õpetajale valik juurde,
üks selline eraldi värv, kus on siis näha, et see kommentaar ja see märge jääb ka õpilastele nende õpikus näha. Aga tänase seisuga nii-öelda need märgitud tekstid ja teksti sisse tehtud kommentaarid ei ole teistele näha. Nii. Ja õpilasel samamoodi, jah. Anu, ma näitan, et siin on väike selline prügikasti ikoon, et sellele vajutades kustutab siis ta selle minu märkme siit ja kommentaari siit ära. Nii, siis veel piltide kohta, et nüüd kui pildi peale vajutada, siis avab opik iga pildi, iga illustratsiooni video meediakaleriis ja saab teda siis suurelt ja kenasti vaadata, et näiteks klassiruumis või tunniajal opikut kasutades kindlasti on see hea abivahend, et ma saan nii-öelda suurelt projektorisse neid videosid ja siis pilte kuvada. Ja kui see pildi algiri juhtub ette jääma siin all, et siis siin on selline väike mullikesega ikoon ja sellele sisse välja lülitades saab pildi algiri eemaldada. Ja kõik pildi või tähendab peatükis olevad pildid on siis ühtses galeriis, et siin on näha, et on kokku 10 ja ma saan nende noolekeste abil seda kõike läbi sirvida. Niimoodi. Nüüd peatükiga... Ja ma vaatan, et aeg lendab, et asume nüüd hoopis töö määramise juurde ja vaatame, kuidas õpetaja valib ülesanded ülesannete kogust ja saadab need õpilastele ja kuidas õpilane neid lahendab ja mis sellest siis õpilase käes edasi saab, kuidas sellest saab näiteks hinne. Nüüd iga peatüki päises, siin on õpetajal need noolekesed. Ja siin on ka viide sisukorda, siis õpetajal on väike pliiatsi ikoon siin üleval ja kui selle peale vajutada, siis ma lähen selle peatüki ülesannete kogusse. Näete, siin see pealkiri on sama, see päise pilt on ka sama, nii et ma saan aru, et peatükil on nii-öelda kaks poolt õpetaja jaoks. Üks on see nii-öelda teooria osa ja teksti osa, mis on õpilasega täpselt ühine, aga siis on nüüd ka see ülesannete kogu pool ja siit selle pliiatsi peale vajutades ma saangi avada ülesannete kogu. Siin on mul nüüd materjali koostaja poolt lisatud 7 ülesannet. Ma näen, et nendest kolmel on selline välgu ikoonike juures, see tähendab seda, et tegemist on kas osaliselt või täielikult automaatkontrollitava ülesandega, mis tähendab, et selle vastuste kontrollideb ära opik ja õpetajal otseselt ei ole vaja sekkuda ülesannete kontrollimisse, nii et ma saan nii-öelda kiiresti selle ära kontrollitud silma ise seda tegemata. Ma saan lisada ka ülesande kogusse ise ülesandeid. Praegune ülesande tüüp või võimalus siia lisada ülesanne, et on üsna lihtne, sellel peab olema pealkiri, siia saab lisada ka oma faili või viidet ja ma saan otsustada, kas õpilasele tekib vastuse kast, et ta saab sisestada teksti ja õpilane saab lisada alati ka ülesandele oma materjali, oma faili. Nii et kui soovida, siis saab ka siia lisada oma ülesanded ja neid samamoodi saata õpilastele nagu neid, mis siin siis juba komplekti koostaja poolt on tehtud. Nüüd vajutan ülesandele, siis ma näen, millega täpselt tegemist on. Siin on nii-öelda selline valikvastustega rippmenüüga ülesanne, ma võin selle ise läbi lahendada. Ja siis siin on ka nupp kontrolli vastust ja ma saan ise siis teada, mis on need õiged ja valed vastused. Õpilasele seda kontrolli vastust nuppu ei kuvata, kui ma selle talle saadan, et õpilase jaoks jaakse tagasi ja tuleb alles siis, kui õpetaja talle selle avaldab. Erinevalt peatükis olevate ülesannete puhul siis õpilasel on see kontrolli vastust alati näha. Peatükis ma mõtlen siis seda, kus on õppetekst ja illustratsioonid ja nii-öelda see klassikaline õpiku vaade. Nüüd siit ülevalt noolte abil ma saan edasi sirvida. Siin on näha üks lohistamisülesanne, et ma saan testida, kuidas see töötab ja siis seda läbi lahendada samamoodi nagu seda eelmistki. Ja ütleme nii, et... Mulle see sobib, siin on kaks automaatkontrolliga ülesannet. Ma vaatan, võibolla ma leian ka kuskilt sellise, mis ei ole ainult automaatkontrollitav, et me saame näha, kuidas selle kontrollimine pärast välja näeb. No näiteks siin on näha selline, et õpilane peab tabeli põhjal vastama küsimustele ja need vastused on siis vaba teksti põhised, et ta saab lihtsalt sisestada siia sellesse kasti teksti. Nii et ütleme, et mulle need esimesed kolm ülesannet meeldisid ja ma tahan neid õpilastele määrata. Siis kuidas see välja näeb? Iga üksik ülesande juures on nupp koosta töö. Kui ma nüüd siit sammu tagasi lähen ülesannete kogu vaatesse, siis ka siin on nupp koosta töö. Ja kui ma lähen nüüd jälle sammu tagasi siia sellesse avalehele, siis ka siin on nüüd iga päeviku juures on nupp koosta töö. Nii et
ma saan tööd alustada või komplekteerida põhimõtteliselt igal pool, kus ma parasjagu olen siin keskkonnas. Ja ma nüüd lähen siis jälle selle sama ülesannete kogu juurde. Ja vajutame sealt selle nupule. Ma tean, et ma tahan määrata õpilastele need soojusülekande suund, soojusülekanne ja siis materjalide soojusjuhtivus, ehk siis esimese, teise ja neljanda ülesande. Vajutan koostada nupule. Ja nüüd avaneb siis õpetaja jaoks kõige tähtsam töövahend, see, mis puudutab ülesannete määramist õpilastele. Jaotub ta kolmeks. Kõige vasakul on ülesannete valikosa. Keskel on tööandmed, et mis tüüpi töö on ja ka mis tähtaeg on. Ja siis paremal on näha, kes need saajad on või kellele siis see töö määratakse. Nüüd mul on ette valitud juba see vastav peatükk, kus ma sellele nupule vajutasin või siis kui ma esilehed seda avan, siis on see seotud õppejärjaga. Ja ma tean, et need ülesanded olid esimene, ma ei tea, oli vist, ma ei mäleta. Ütleme, et mul ei ole meeles, milline see teine on, ja siis ma saan siit vajutada sellele luubikesele ja siis ta avab mulle selle eraldi aknas selle ülesande ja ma saan selle üle vaadata. Nii, see oli siis teine ülesanne ja neljas ülesanne. Nüüd omakorda kõik need minu linnutatud ülesandekesed liiguvad siia valitud ülesannete rühma. Ja kui ma tahan nüüd hoopis mõnest teisest õppekomplektist ülesandeid, ma tean, et näiteks seal koolibri omas või siis viienda klassi loodusõpetuses on mingi vahva ülesanne, mida ma tahan selle seitsmeda klassiga jagada, et siis ma saan seda teha, otsides siit siis vastavat õppekomplekti. Võtame siit, ma ei tea, kas koolibril siin on, tal vist ülesannete kogus veel ei ole jõudnud ülesandeid tekitada, et ma võtan siit sellest avitamast, et ma näiteks lisan siit sellele samale tööle ka viiendast klassist veeta ei saa peatükist veeaotuse diagrammi ülesande. Ja siis ilmuta mulle ka siia. Nii et nii-öelda neid töid saab komplekteerida mitme õppekomplekti ülesannete kogu põhjalt. Ütlen, et tegemist on kodutööga. Pealkiri tuleb mul juba peatükiga seonduvalt. Siia ütlen kommentaari. Kallid lapsed. Olge nüüd, millega vast ei taha nüüd tühikud mul välja tulla. Olge nüüd vaprad. Võõras arvuti on siis on siuke natukene. Ja see tuleks ära teha juba homseks, 30. Ja nüüd siin töö saajate osas vastavalt päeviku koosseisule mulle neid õpilasi reastatakse ja ma saan neid siin ükshaaval siis valida. Et esmalt on valitud kõik korraga, aga ma võin siis nii-öelda mõned välja jätta või siis, ma ei tea, vastavalt oma mõngile rühmale need siin saata. Jätamegi praegu Hendriku välja ja saadame selle töö ainult Antile. Ja kui see töö on valmis, siis ma vajutan nupule saada töö. Nii. Ja see töö nende ülesannetega nüüd Anti poole teele läinud. Ja kui ma nüüd jälle oma opiku avalehele lähen, siis ma näen, et see töö on ilmunud minule ka esilehele. Nii et need tööd, mis ma päevikust parasjagu välja saadan, need, mis on aktuaalsed, nende kohta ilmub õpetajale ka esilehele kohe märge. Ja siin on näha ka siis, et mis selle töö tähtaeg on ja kuidas tulemused on jaotunud. Ja ma saan siit esilehed neid töid ka eemaldada, kui mingil põhjusel ma neid ei soovisin enam näha. Et see ei tähenda seda, et töö ära kustutatakse, aga lihtsalt ma saan omal aktiivselt vaatest nad eemaldada. Nii, ja nüüd asume õpilase vaatesse, et milline siis see opik õpilasele välja näeb ja lahendame selle õpetaja määratud töö ära ka. Nii, siit ma nüüd vahetan rolli ja sisenen õpilasena. Nüüd õpilase esileht, nagu ma natuke enne juba ka mainisin, koosneb õppejärgedest, et siin keskel on näha nüüd minu eri aine õpetajate määratud õppejärjed, et no näiteks siin ajaloo 7. klassis me oleme parasjagu rüütli kultuuri peatükis, bioloogia 7. klassis ei ole õppejärge veel määratud, aga siin füüsika 9. on voolu tugevus ja ampermeeter ja kui ma nüüd selle peatüki peale vajutan, siis avatakse õpilasele peatükk. Ja see peatükk on noh, nii täpselt samasugune, nagu me ka õpetaja puhul seda vaatasime. Ja nüüd ütleme need ülesanded, mis siin, mida õpilane siin lahendab, siin peatükis.
et need on siis ainult õpilasele endale, et ta saab siin kontrollida oma teadmisi, keegi teine tema vastuseid ja eksimusi ei näe ja see on sihilikult nii, et ta siis julgeks proovida ja katsetada ja siis see töö, mille õpetaja määrab, siis eraldi seisvat on see, kus siis saab õpetaja kontrollida tagasisidet anda. Et tulevikus võib-olla teeme ka võimaluse õpetajal peatüki sees ülesandeid välja valida, et mille kohta siis õpilane saab saata nagu vastused õpetajale ka, aga esialgu on nii, et see nii-öelda on enese kontroll ja rangelt siis ainult selle õpilase enda jaoks. Nii. Nüüd selle õpilase päeviku kohta on see kommentaar veel, et kui ma nüüd siia peatüki lähen näiteks selle sama teose sisukorda, et siis ka õpilasel tekib nii-öelda päeviku põhiselt see kõikide tööd ülevaade. Mul siin ajaloos ei ole ühtegi tööd praegu, aga kui mulle nüüd ajalooõpetaja määrab siia ülesandeid, siis nii-öelda samamoodi nagu õpetajal on päeviku põhiselt ülevaade oma töödest ja siis sooritustest. Nii, aga nüüd siin vasakul on näha nagu õpetajalgi tööd. Nüüd siin ma näen siis oma eri ainete õpetajate määratud töid. Ma näen ka kohe, mis päevaks need on. Kahjuks on mul kolm tööd, mis on siin punase hüüumärgiga on üle tähtaja läinud või siis tegemata, eks ole, ja õpetajale esitamata. Kui ma olen... see soojusülekanne on mul ka punane, et reegel on selline, et kui vähem kui päev on jäänud töö lahendamiseks, siis ta läheb juba punaseks või kui ta on üle tähtaja läinud. Kui on rohkem kui üks päev aega, siis ta on kollane, see töö. Ja kui ma nüüd töö peale vajutan, siis ma näen töö ülevaadet ja see töö nii-öelda lahendamise esitamise ülesehitus on selline, et õpilane saab töö kätte. Tal on siin sellel samas vaates, mida me praegu vaatame, on reastatud siis need eri ülesanded, mis selle töö koosseisus on. Ja nüüd selleks, et need jõuaksid õpetajani, tuleb tal kõik need ära lahendada, ükshaaval salvestada ja siis siit samast ülevaate küljelt vajutada nupule esita töö. Nii et automaatselt need ülesanded ja ükshaaval nad õpetajani jõua. See protsess on selline, et ükshaaval lahendan ülesanded ära ja siis esitan terviklikku töö. Ja teeme või lahendame paar ära ja siis paar jätame tegemata. Nii et võtame nüüd esimese ülesande lahti. Siin on näha ka õpilasel kohe salvestamise nupp, et automaatselt salvestamist ülesannetel ei toimu, et õpilasel tuleb seda ise teha. Ja ma siis teen seda vajutades nupule salvesta. Lähen edasi. Siin on nüüd see lohistamisülesanne. Ma teen siin ka üsna selliseid suvalisi liigutusi praegu. Jätan midagi vastamata. Salvestan. Ja siis lähen siia ülevaate lehele tagasi ja vajutan nupule esitatöö. Ja ütlen, et kallis õpetaja, ma kahjuks rohkem ei jõudnud. Ja esitan töö. Nüüd õpilane seda enam muuta ei saa, sellepärast, et on töö ära esitanud ja selleks, et tema saaks nüüd seda muuta, peaks õpetaja eraldida siis tagastama õpilasele. Aga nii-öelda õpilase jaoks on see töö lahendatud ja siis ära saadetud. Ja kui me nüüd viskame pilgu peale õpetajana, siis ma näen, et siia selle graafiku peale on tekinud punane märge. See tähendab seda, et Antil vähemalt see, mis puudutab automaatkontrollitud ülesandeid, on need vastused läinud üsna valesti. Aga et nüüd täpsemalt vaadata, millega tegemist on, siis ma pean selle töö peale vajutama. Siin on näha, et Anti esitas selle töö üks minut tagasi. Ja nüüd minu nime peale vajutades ma näen siis kommentaari siin. Ja siis kuidas ma vastasin, et siin nendest viiest vastusühikutest ainult ühe ma vastasin õigesti. Ja nüüd igale sellele vastusühikule paneb opik omakorda siis ümber sellise värvilise kastikese, mis tähistab seda, et kas vastus oli õige või ta oli vale. Ja õpetaja saab seda ka muuta. Et näiteks kui kas automaatkontrolli on teinud valesti kontrolli või siis õpetaja soovib seda vastust ümber hinnata, siis selle ühiku peale vajutades saan ma selle ümber hinnata. Ja valida näiteks selle roheliseks hoopis. Nüüd need valikud siin on neli tükki.
roheline õige, punane vale. See sinine küsimärk on nendeks juhtudeks, kui vastus ei ole ei õige ega vale. Või ongi siis nagu selline lahtine küsimus olnud, et näiteks, et mis su lemmik toit on, et siis saab panna talle nii-öelda neutraalse hinnangu. Ja siis sellest õigete valede protsendist arutatakse see vastusühik samuti töölõikes välja. Nii et see on selline lisavõimalus nendeks juhtudeks, kui ei ole üheselt õiget või valet vastust. Ja nüüd see oranž hüüumärk pannakse ümber nendele vastusühikutele, kus siis opik ei oska automaatkontrolli teha. Need on enamasti lüngaga seotud ülesanded, kus õpilane sisestab teksti või ta on sisestanud oma faili. Et siis on sellel ühikul oranž kast ümber ja see viitab sellele, et õpetaja peaks siin tähelepanu pöörama ja otsustama, et milline nendest kolmest valikust see siis on õige ole või siis midagi vahepealset. Jah. Kui on automaatkontrolli ülesanne, siis teine kord tekitab küsimusi, kas jätta tühik, panna punkt, väike tähtine, see eriti esimus. Jaa, see on hea küsimus. Et tasub vaadata nendel õppekomplektidel nüüd sisse juhatavaid peatükke, et kas seal on nagu see juhend eraldi välja toodud, enamasti peaks olema, et kuidas on korrektne vastata nendele küsimustele. Aga kui ei ole ja te ei leia, siis küsige meie käest ja ma saan nüüd siis aine toimetajaga üle rääkida selle info edastada. Et idee poolest on ikkagi niimoodi, et see peaks olema õppekomplektis lahti seletatud, aga kui ei ole ja te ei leia, siis küsige. Siis me saame vastata. Nii, ja siis nüüd järgmised ülesanded. Kui õpilasel on olnud näiteks vastuse ühikuks lünk ja ta on jätnud selle täitmata, siis ka opik paneb selle siia nii-öelda siis automaatselt valeks. Ja nüüd töö lõpus saab õpilasele panna hinde. Hindamise tüüpe on siis klassikaline 1-5, sooritusprotsent, kujundav hindamine, see on siis ainult selle kommentaarikasti põhine, või siis ka muu hinne. Nii et siia võib panna siis igasuguseid sümboleid ja numbreid, mida parasjagu tundub, et võiks kasutada saada. Nii et kuna Antti läks väga halvasti, siis ma avaldan selle talle ainult sooritusprotsendina ja siis saame näha, kuidas see Antti jaoks välja näeb see töö siis. Põhimõte siin all on selles, et ma võin salvestada oma hindamise, vaadata teiste õpilaste tööd ka üle ja siis kõik korraga ära avaldada. Et ma ei pea nii-öelda iga tööd eraldi seisvalt üksi avaldama, vaid ma saan avaldamise teha korraga. Aha, seda. No, ma salvestan ja siis kui ma lähen nüüd selle töö ülevaate küljele, siis ma saan siit õpilasi valida ja siis vajutada nuppule avalda valitud. Või siis kui ma tahan, et õpilane hakkaks seda uuesti lahendama, siis ma saan vajutada nuppule saada tagasi. Ja ka nüüd ma avaldan selle Antile ära. Töö on avaldatud. Ja kui ma nüüd lähen korraks õpilase rolli selle tagasi, siis ma näen, et see 6% on siia esilehele mulle kohe tekkinud. Ja vajutades sellele, siis näeb õpilane seda tulemust, mis on seotud õppematerjal ja kuidas hindamine täpselt on toimunud iga selle ülesande ühiku kohta. Nii et selline siis töövaade õpilasel. Jah, küsimus kodutööde, hinnete liikumiselt opikust e-kooli ja stuudiumisse. Et see on selline samm-sammuline protsess, et me soovime kindlasti järgmise aasta jooksul, õppeaasta jooksul jõuda ka need võimalused valmis, et kui ma saadan opikust kodutööõpilastele, et siis see kajastuks ka e-koolis, nii et ma ei pea käsitsi sisestama seda tööd sinna päevikusse, vaid et opik saadab need andmed automaatselt. Stuudiumi puhul kodutöö tüübi ülesande puhul see juba nii töötabki. Ja siis järgmine samm sellest on nii stuudiumi e-kooli puhul ka see, et ma saan, kui ma siin olen selle 3% või 6% avaldanud opikusse, et siis ma saan need andmed võtta ja kanda ka stuudiumisse või e-kooli. Ehk siis nii-öelda neid käsitsi liigutusi jääks vähemaks, et opik oskaks neid samme siis stuudiumi ja e-kooliga automaatselt ära teha. Aga täna jah, on see nii-öelda esimene samm on olnud päeviku ülekandmine e-koolist või stuudiumist ja sellega siis ka kontode tekitamine õpetajale ja õpilastele.
Ja see siis lihtsustab esiteks kontode loomist ja võimaldab õpetajal ja õpilastel sisse logida juba olemasolevate e-kooli ja Stuudiumi andmetega opikusse. Nii, meil hakkab aeg täis saama. Ma veel päris viimase asjana näiteks otsingut opikus. Ma lähen selleks õpetajana sisse ja õpilase ja ka erakasutaja jaoks on ka otsing olemas, aga õpetajal on nüüd tulenevalt ülesannete kogust on see võimaluste rohkem, et siis ma demonstreerin seda õpetaja rollis. Siin üleval, kus on opiku logo, selle kõrval on ka luubi ikoon ja sellele vajutades jõuab siis otsingu lehele. Ja kui nüüd ma siia kirjutan märksõna, näiteks kirjutan karu, vajutan enter, siis otsib opik kõikide õpikute seest, mis opikus on. Ja need vasted on siis ka nüüd need lõigud. Nii nagu see seotud sisu oli, seotud nende lõikude tasandil, siis samamoodi toimib otsing. Ja kui ma selle pruunkaru on segatoiduline peale vajutan, siis ma jõuan nüüd ka selle vastava lõigu juurde. Et antud juhul siis oli see vist 6. klassi loodusõpetus. Siin paremal on ka filtrid, et kui ma tahan teada nüüd selle karu kohta otsida vasteid kas 3. klassist ja vastavalt ka ainetele, siis eri ainetest, et siis ma võin kasutada siin neid filtreid. Ja noh, kuna karu võib olla väga levinud ka nii-öelda mitte karuna kuskil sõna sees, et siis jutumärkidesse asetamine otsib täpselt vastet nüüd sellele sõnale karu. Ja siis nüüd, kui karu puhul see võib-olla ei annagi kõige paremat efekti, siis fraasi puhul, näiteks nagu elas kord, saan ma otsida nüüd kogu opiku seest seda konkreetset fraasi, täpselt sellisel kujul. Ja noh, kuna elas kord on tihti selline muinasjutu alguse fraas, siis see on selline abivahend mul muinasjutude või muinasjutudesse puutuva õppesisu otsimiseks, et kui ma näiteks siin vajutan vastel küünal, et siis ma jõuangi nüüd nii-öelda küünla luuletuse juurde, kus mis algab sõnadega elaskord. Nii et sellised väiksed vihjed otsingu kasutamise kohta. Ja nüüd siin peatükkide kõrval on valikus ka ülesanded ja samamoodi otsib siis opik kõikide ülesannete kogude seest neid märksõna põhiseid vasteid. Et kui ma tahan mingi teema kohta leida lisa ülesandeid, siis ma saan üle ainete ja klasside siis teha neid otsinguid ja siis vastavalt soovile neid filtreerida. Et võtan siit eesti keel ja siis ka klass näiteks ja ka tüüp on automaatkontrollitav või mitte automaatkontrollitav, et tahan näiteks automaatkontrollitavaid ülesandeid. Ja kui ma nüüd see ülesande peale vajutan, siis ma saan siit selle ülesande kätte ja võin kasutada seda töös. Nii, küsimus. Jaa, teate, on see hea küsimus. Nüüd selle hiljuti ilmunud ja hiljuti uuendatud õppekomplektide kohta, et kui minna nüüd varamusse, siin varamu päises, siin üleval on filtrid ja siin on järjesta valikus, on nüüd võimalik teha kahte asja. Viimati lisatud eespool ja viimati uuendatud eespool. Et kui ma valin nüüd siin viimati lisatud eespool, siis ma näen, et mis on need kõige uuemad õpikud opikus. Et nagu näete, et siin on rida koolibri õpikuid, mis on nüüd hiljuti ilmunud ja siis ma saan ka vaadata, et mida on nagu viimati uuendatud, sest et digiõpikute puhul on üsna tavaline see, et ta nii-öelda areneb ajas, me ei oota ju enam kordustrükke ja nii-öelda selliseid jupikaupad, noh, ütleme suurte juppide kaupa täiendusi, vaid digiõpikud saab kas või eks ole nädalas korra uuendada või isegi tihedamini, nii et nad nii-öelda arenevad ja täienevad pidevalt ja see puudutab ka vigade parandamist, et kui on vaja, siis neid saab kas või päeva pealt teha, nii et olete igati teretulnud ja oleme väga tänulikud teile, kui annate tagasi siit, et kui leiate midagi, mis ei peaks päris nii olema, nagu on. Et me saame kohe ära parandada.
nii , aga aeg on ootamatult kiiresti täis saanud . Tund aega lendas minu jaoks küll väga kiiresti mööda , et siin tuli Jaan Mikult tuli ka soovitus , et esitada Euroopa õpikute konkursile see , mis minu arvates on väga ilus asi , millega lõpetada seda veebiseminari , mis oleks võinud võib-olla isegi veebiseminaride sari tervenisti . Aga nii . Ei pannud , tahtsid veel midagi näidata , Eve ? Üks asi jah , üks asi . Nii , pane . ma trügin ka viimaseks lõpuks veel ekraanile . Share . ja näitame teile , et kui teil on samamoodi nagu Anti mainis tagasisidet anda või teil on küsimusi , siis te leiate opiku kontaktid iga lehekülje allservast . ma kerin ka siia varamu vaate allserva , kus te näete meie telefoninumbrit ja meie meiliaadressi , kus te saate siis oma küsimusi saata või ka tagasisidet . ja minu poolt enne lõppu suur aitäh kuulamast ja see oli tõesti selline väga kompaktne . Kui teil tekib küsimusi , takistusi , ettepanekuid , siis me väga ootame neid ja oleme nendest väga tänulikud , nii et olge julged ja küsige ja kommenteerige ja aitäh teile kuulamast . aitäh . et HITSA poolt ka ütlen aitäh vaatajatele ja üle 60 inimese vaatas ülekannet , et tänan teid kõiki ja levitage seda materjali teistega ka , et võib tunduda , et ettevõtted on meist kaugel , aga võtke ühendust , kui tekib küsimusi , esitage oma soove , oma ettepanekuid . Me just enne seda veebiseminari ka rääkisime ja need kõik on väga oodatud , selle peal ehitatakse tegelikult need võimalused üles . nii et ilusat kevade algust ja järgmiste kordadeni . nägemist . nägemist .